arrival iti ospital ni Police Corporal Stephen Daw Ines. Dinto naka-confine iti ospital ti live-in partner na ani Police Corporal Maricel Abalos. Ken ti menor de edad nga anak da kalpasan ana idong part iti kayo tinagluganan da a pick up iti paset ti barangay Pamutik Piligan Abra iti Malim Kalman. Iti investigasyon ti pulisya, ti pick up ti agpamyanan a direksyon, ngagturong iti banggid, aminaneho ni Daw Ines, ken pasahero na, dagiti aginana, ngagpadaan nagpesto iti baksit. Maipagarop ana blowout ti pilit ti pick up, anang itunda ti aksidente. As per the initial investigation, punumtok di gulong ti lugan di likod, na lost control di driver, iso di jay na ipanggay jay yan ti Milina. Sir, natibimtak nga ko, sir, nga gulong na? Dito right rear tire, May isa lang, sir. may isa lang ti pinumtok iti. Kuna ti pulisya, agpapada dagiti tallo ang nagsagaba ti head injury. Naitaray da iti ospital ti Bangged, ngem naideklara a dead on arrival ni Daw Ines. Naiyakan met iti ospital iti ruwar ti probinsya dagiti agina. Awan met nagmamaayan ti sangwanan ti pick up. Ni Police Corporal Daw Ines ket tubo ti Tadjan Mountain Province ken na-assign iti 2nd PMFC Abra idinto Bangged MPS tinakadistinwan ni Police Corporal Abalos at tubo iti La Union. Nagkedkedmeten ang nagpa-interview ti pamilya ni Police Corporal Daw Ines iti news team. Nagkipagladingit met ti pulisya iti pupusa ni Daw Ines ken kid daw da ti alisto a panagimbag dagiti agina. We are extending our deepest sympathy dito kabarumi nga dito alagang ati ko na accident happens beyond the sway of our will. Sapay ko maka pas ti panag-recover di agina. Jessica Boreta, Balitang Solid North.